Ano bukhukni mung hwnkhe Usarani Debbarma, mo hwnkhe Ujan Pathalia, Ujan Pathalia Larsori, Lalo Chaudhary. Oh, Lalo Chaudhary Para village hwnkhe. Oro phai nuk phaikhe je o bukhukni condition belai ni hamya, belai ni serious o tongo, cancer rogi hinwi khwnao. Belai sas kosto bo wngjak tei cancer tabuk sanani kok kwrwi emon situation o sogwijak, ekdom serious wngjak. Aboni bagwi rang puisa rok bo borokni nango, belai kheno rang puisa ni dorkar. Aboni bagwi borok buihai rang puisa gwnang bo aswk wngya, rang puisa kwrwino. Belai no khairok chuchu, aboni bagwino chwng chini bwrwi rok bo TWF chini bwrwi rok tei oro committee ni, village committee ni member chairman rok tong hinwi khwnao. Tei bo tongo chini central ni, Tipra Motha central ni chini sir song, koyek jona chwng phainai kisa misa ja chwngmani chwng yaphar laijakha. Tei bo koina muchungo chini kha gwnang lukurokno chwng hai kheno norokbo kha bachai phaidi, chini o bukhukno chwng chini borok bai borok chwng haikhe nasigwi tonglaiyaui kisa misa je yago je chwngmani khokjak khoknwi chwng yapharwi mankha belai no chanai. Ang joto lukurok kha gwnang lukurok thani yak jor khai koi sana muchungo, belai no bini tini da tamungno khwna da tamungno hwnma hai ekdom serious o tongo. Bo jodi no norokni khokjak khoknwi bai, norokni khokjak khoknwi rwma bai, norokni chubama bai boni langmano kaisa chwng mwthangwi narwk mankha belai no hamnai. Aboni bagwi ang koina muchungo chwng account bo ri rwnai, account number o norok je mamani khoksa khoknwi chubajadi, boni langmano chwng jehetu mwthangna narwk mano. Chwng obono naio je omo hai chwng o jaga simiya joto jagano chwng omo hai bukhuk tei omo hai takhuk chini Tiprasa, chini Tiprasa bosongni joto lukurok omo hai hamya chaya wng tongkha chwng chubanani teyar tongo. Chwng teibo chwng omo hai yapri kwrak nai tongo, chwng chubanai chini bubagrani netritwe chwng joto omo hai rokno chwng khanai tongmaya chini kha yogo. Jehetu chwngno chini bubagra sajak, norok chubadi, buino help khaidi, norok chuba kha se chini Tiprasa bosong mwthangjaknai, norok hamjakma manai. Abono chwng naio je chini bubagrani netritwe chwng obono naio, chwng joto bukhuk song tei takhuk song omo hai hamya tongo hinwi khna khe chwng nugwi khwnai tongmaya chwng kha yogo, aboni bagwi chwng bachaima phaio, chwng chubana bagwi je mansak phano, buihai chwng kwbangma rwi maya phano, chini je kha tongmani je chwng yapharwi mamani mote chwng yaphar laijak kisa sa phano, aboni bagwi nongno last koyo, norok jeswk phano dati dati bini account o je mamani kisa misa dai rwna bagwi norok kha gwnang rok norok chuba.